Bonsoir et bienvenue dans cette vidéo spéciale Hanouka. Avant toute chose, je tiens à vous annoncer les résultats des élections de notre chaîne. Et donc, comme le candidat unique, la liste HAC, honneur, argent et copinage, la liste donc HAC de toute urgence, a gagné les élections haut la main avec 100% des voix, étant donné que seuls les candidats pouvaient voter. Ceci étant dit, nous allons passer à Hanouka. Et nous allons allumer la Hanouka en différé, certes, avec la première bougie et surtout le shamash. Ah, d'ailleurs, j'ai un appel au standard de Bill Germain. On va l'écouter tout de suite. Oui, beaucoup d'appels pour nous dire il est où le shamash. Il est vrai, le shamash n'est pas encore sur la Hanouka, mais afin de respecter certains minagim, de certains endroits dont je dirais le nom par charité, le shamash va arriver. Oui, il va arriver. Vous allez comprendre. Donc le shamash est ici et il va arriver en camionnette, naturellement. Le shamash arrive donc en camionnette. Ne me dites pas que ça n'est jamais arrivé un shamash contre-balle en camionnette. C'est déjà arrivé. Donc, le voilà. Il est donc arrivé. Et nous allons l'allumer sans beracha, naturellement. Toujours en différé. Et, naturellement, nous ne récitons donc pas la beracha pour l'allumage, puisque ça ne sert à rien. Ça ne fait pas partie de la miswa. Donc, on ne fait pas de beracha sur son allumage. Voilà. Et, naturellement, nous procéderons à la suite après la pub. Moi, pour éteindre les bougies, je ne souffle pas dessus. J'utilise un éteignoir. Ça évite de souffler dessus. Al-Bekabala, ça peut toujours servir. Grande cause internationale. Mefarsemim et Achanafim mipenei Chilul Hashem. Page 86b du traité Yoma. Dénoncer les hypocrites avant que ça fasse un Chilul Hashem. C'est-à-dire les gens qui font zarma, qui sont sadiques, en fait derrière c'est des crapules. Bon, je vous résume le résumé. Voilà, c'est ma grande cause internationale de cette année, des années à venir et même des années d'avant. Voilà. Renseignez auprès de votre rabbin pour les modalités. Coucou les Marocains, moi je mange le riz, moi je mange le riz, moi je mange le riz. Coucou les Marocains, moi je mange le riz. Après ça, y en a qui n'en mangent pas. Moi je mange le riz, moi je mange le riz, moi je mange le riz. Après ça, y en a qui n'en mangent pas. Moi je mange le riz, moi je mange le riz, moi je mange le riz. Coucou les Marocains, moi je mange le riz. Hanouka, quelle belle fête des Lumières, qui se passe donc avec du feu, qui permet à certains d'ailleurs, grâce à ça, de toucher l'assurance pour leurs usines, d'après ce qu'on me dit. Et j'ai même entendu dire que leur exemplaire du Code du travail aurait été jeté dans ce même feu. Voilà, c'était un message qu'on m'a fait passer. Je ne donne pas de nom, mais comme on dit, ils se reconnaîtront. Et s'ils se reconnaissent, moi je les invite à faire des choux, c'est gratuit. Voilà. Vous aussi achetez la Bill Germain 3000. Imprime n'importe quel diplôme, agrégation, certificat, baccalauréat. Achetez la Bill Germain 3000. Appelez au standard. Baruch atah Adonai Eloheinu
מלך העולם אשר קדשנו במסותיו וסואנו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה נושאים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הנשיאים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על יגרנך הקדושים חשומתים לחנוכה על הקדושים אנו רשת להשתמש בהם אלא אותם כדי לשמך על ניסיך ונפלאותיך ועל ישועותיך. מזמור של חנוכת הבית הדבר דרום ממך אדוני כי דליתני ולשמחתי אויבי לי אדוני אלוהי שוועתי אליך ודבייני אדוני אליתה מנשול נפשי חייתי מעל דיווח זמירו לחיזה ובחשו כריך באפו חיים ברסנו בערב ילין בכי ולבוקר ענה ואני אמרתי בשלוי בלימות לעולם אדוני ברסניך אמתה להריוז וסרתי לפניך הייתי נבל אליך אדוני חנן המסע בדמי ברדתי אל שחת היודיך עפר היגיד אמתיך שמע אדוני וחונני אדוני עוזר לי עפר דרספני ולחול לי פתח דסקי מטה עזריני שמחה למען יזמרך כבדו ידם אדוני עמדך מעוז סור ישועתי לך נאה לשביח תקן בתפילתי ושם תודה נזביח לתכין מטביח מסע מנביח אז אחמור בשיר מזמור חנוכת המזביח אז אחמור בשיר מזמור חנוכת המזביח עוש שבע נפשי ביכון כוחי קלה חיי מררו בקושי בשבוד מלכות אכלה ובידו הגדולה הושיעת הסכולה חיל בעו בכל זעו ירדו כבן במסולה חיל בעו בכל זעו ירדו כבן במסולה דביר כל שואבי אני וחם שם לא שקטתי ובנוחיש ואכלני כי זרים עבדתי ואין רעל מסכתי גם עד שעברתי כיס בבל זרו בבל לכיס שבעים נושעתי כיס בבל זרו בבל לכיס שבעים נושעתי קירות קומת בראש בקיש אך אחי בנה מדתה והיה לו לפחול מוקיש וחוותו נשבעת ראש ימיני נשאת ואויב שמו מחית רוב בנאו וקניינו על עיס תליתה רוב בנאו וקניינו על עיס תליתה גוונים נגבסו עלי אזי בימי השמנים ופרסו חומות מחדלי וטמאו כל השמנים ומנותח קנקנים נעשה ניס לשושנים ונבינה ימי שמונה כעבו שירור ננים ונבינה ימי שמונה כעבו שירור ננים חשוב זרוע קודשך וקרב כיסא ישוע נקום נקמת דם עבדיך מעושי הרשע
כי עריכה לנו הישועה, ואין כסלי מהרע, דחי אדמן בסל סלמן, והקים לנו רעים שווה, דחי אדמן בסל סלמן, והקים לנו רעים שווה. Je sais que la dernière strophe, il y en a qui la récitent pas. Moi, je vois pas pourquoi je la réciterai pas. Je n'enlève rien. C'est comme ça. Celui qui est pas content, c'est la même chose. Voilà. C'est des histoires de bien-pensance ou je ne sais quoi. Hein, surtout un qui préfère... voilà, je ne sais pas moi. Héberger des voyous, laisser organiser des jeux de poker, et puis d'autres qui renvoient des gens qui lancent des alertes en camionnette. Hein, ceux-là que ça choque, j'en ai rien à foutre. Je vous souhaite une bonne soirée, une bonne fête de Hanouka, et n'oubliez pas de dénoncer tout ce qui, bien sûr en respectant la halakha, tout ce qui vous paraît suspicieux. Il faut pas hésiter, il faut pas leur laisser le champ libre à tous ces hypocrites pour ne pas nous gâcher les fêtes. Bonne soirée et amusez-vous bien. Bonsoir.